Það er akkurat máli, síminn 511-0957 og já, ég ætla að taka hér bara að fyrsta ringjana FM95 Blöð, góðan daginn, velkomin í tvöðarni Blessaður, Auðun Blöndal Halló Auðun Já Blessaður, þú miklu mestari Er það brjál? Þetta BB King Hvað segirðu? Ég alltaf léttur ljúr og kátur eða medium rare Akkurat þú var ringið tvöðarni? Já, hvað hringja bara víst að þriðju dag, menn hann gaf aðeins að heyra í mínum manni, Sveppa. Já, Sveppi ekki í dag. Já, svo að heyra, settu Sveppan á fyrir mig. Hann ekki í dag. Ha? Hann ekki í dag, hann var að kýra. Sveppin, Sveppi Krull verður alltaf þriðju dag. Nei, ekki í dag, Hjöpp fyrir hann núna, af því að hérna, hann í frí, hann Sveppi, þannig að ég og Hjöppi setjum mig. Ertu með brunnklessu fyrir heila? Hvað ekki læg með þig? Hvað er hann? Hann bara í frí í dag, Brjánn. Þetta ok, en takk fyrir síðast Nú, brúðköpinu Þú varst ekki í brúðköpinu Ja, takk fyrir síðast maður, ég var alveg að fýla þetta Hvað gafst honum? Þú varst ekki gafst þér sefannu þínu? Þú varst ekki í brúðköpinu? Jú Nei, ég ekki Nei, ég sagði hvergi Hvað gafst honum? Ég Þú veist hvað ég kalla hann? Hvað? Ég farin að kalla hann mushroom Já, skemmtilegt Hvað gafst honum? Ok, ah, ja. Ég gaf hann að sjálfsögðu Viagra töflu Nú no. En geti verið að allan nóttina, brúðköpsnóttina Já, já, ok Hvað er? Hérna, svo var ég hann í brúðköpunni, hitti náttúrulega Stebbi Hilmars Stebbi Hilmars ég er ekkert Ég stóð bara og labbaði upp á Stebbi Hilmars Sagði bara með hann, heyrðu, þú veist að syngja hann að lægið lestinu að fara Hvað varst þú vel að reykja þegar þú samt í það lag? Það engan lestar á Íslandi ah, okay. Sagði Hann bara, ég man ekki hvað að segja hann, hann er þannig að skellir þú. Já, einmitt. Hefðu sjóða magna þetta? Ég er alveg að fá magna. Heyrðu, ég veit og er stundum að syngja ómi langar upp á þig, en allavega ekki upp á mig, ég ekki homi. Já, já, skemmtilegt. Svo hljópið sem ég burtu, svo hljópið sem ég burtu, og hérna, hún hann grenja á hlöndri, sko. Já, já, þú eru bara rókur alls sagnar hann að ég sem brúkabbi. Já, já, hérna, ég sagði Sveppa, ég var að fara að djamma helgina Veistu hvað Sveppi segja þá? Hvað? Það sagði Sveppi, það bara alltaf gerast Já, já, herrðu, ég ætla Við segjum núna alltaf, þannig að við segjum alltaf hérna núna Jæja, bara alltaf gerast Já, ég ætla að taka inn fleiri hérna, í tvöðhóttni Þetta ég, herri, þannig að Káir tók stjörnuna Hver þessi káir sem að tóka þetta í stjörnuna? Eru, þetta frábært, já, já, skemmtilegt þér En ég veit á hverju stjörnan töpaði fyrir káir Nó no. Það allt vatnspyrunum að kenna, veistu hvað hann gaði með að drekki hálfleik? Hvað? Tap Já, já, Hann gaði með tap í hálfleik Já Þessum við þetta töpuði Emmett, ég beðið heilsa eganlega Herru, Gaman að heyri þér Það eru fleira hringin Ég kom í gælu sem heiti Jónu, Jóna Ég sé alltaf, herri, ég ætla að fara að fá mér inn að Jónu Herri, þetta er Jóna, herri ja, Bless Og herri, býttu, öndi, öndi Og hérna, svo sagði við hann um daginn Við ætlum að taka eitt stuttan Ég hef búin að vera að í tvo tíma þá sem býttu, herri Voru ekki að tala með eitt stuttan Það segi, tveir tímar hjá mér, það bara eitt stuttur Já, þetta frábært, það leita upprjátt Bye Bye Bless